bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Oyentesnan tur di Mi Deporte 94.7. Pa tur esnan ku ta skucha nos via di internet, YouTube, radio, kanal 74 di Telbo. Nos ta deseá bo un felis siman. Ami ta Erika Mercera i huntu ku mi mi tin. Feliciano Piloto e portugues. Pa nos duna bo tur lokual ku nos por a haña pa deporte awe. Nos ta da ranka sali rapidamente ku tur informashonnan ku nos tin pa awe. Awe nos tin informashon di nos hermana isla Kòrsou kaminda ku Inter Willemstad ta gana miéntras Jong Holland i Scherpenheuvel ta empatá. Den play-off kaya kuater, e ekipo di Jong Holland ta logra gana di Union Deportivo Terra Kòrá ku skor di dos pa unu. Pa Jong Colombia a skor Lionel La Cruz na di diestres minüt i Charleston Torbet na di 84 minüt. Pa UD Terra Kòrá a anotá Luis Fruto Miranda na di 45 minüt. Hubentud Fortuna sa di gana Newson ku skor di unu pa sero. E gol di Hubentud Fortuna a keda anotá pa John Godinez. Fuentes na di 36 minüt pa loke ta skornan den promé divishon. Jong Holland i Skerpana ta empatá sin gol. Den di dos partido Inter Willemstad ta sa di derotá Victory Boys ku skor di unu pa sero. Úniko gol di e partido a keda anotá pa Rudrek Pop na di ochenta minüt di partido. Nos awe nos tin Champions League. Barcelona ta kontra Benfica di Spaña, Portugal. Hopi hende pendente pa e aktuashon di Ansu Fati, e hóben di diesocho aña. Nos ta bai ku un korte i dis nos ta bek. Sorteo di Champions League octavo di final, e hulandes Max Verstappen Resultado di basketball NBA ayera, e standing den La Liga del Spaña. E ekipo di Atlas a bira kampion den Liga Mexicano di futbol. Den Champions League nos tin Benfica Portugal kontra Real Madrid. Villarreal kontra Manchester City. Bayern Munich kontra Atletico di Madrid. Liverpool kontra Salzburgo. Ajax kontra Inter di Milan. Juventus kontra Sporting. Lille kontra Chelsea. Manchester United kontra Paris Saint-Germain. Mester bisa ku e partido ki mas a hala atenshon den Champions League Manchester United kontra Paris Saint-Germain. Cristiano Rolando Rolando kontra Messi. Nos ta sigui pa e holandes Max Verstappen den kareda di outo. Ta e kampeon mundial nobo den Formula Uno, ganando den e gran final na Abu Dhabi di Lewis Hamilton, Max Verstappen. Mester bisa ku Max Verstappen, di bintikuater aña di edat, a bira e promé piloto hulandes pa gana un mundial den Formula Uno. Tambe mester remarká ku ta e promé pa gana Formula Uno ku un motor Honda. Desde aña diesnuebe nobenta i unu, ora ku e brasileño Ayrton Senna a gana esaki ku McLaren. Tambe nos tin Bos tur locual ca sosode den basketball ayera, resultado di basketball, Milwaukee Bucks 102, New York Nets 97, Mets 118 116, Detroit Pistons 104, Dallas Mavericks 103, Oklahoma Thunder 84. San Antonio Spurs 112, Pelicans 97. Timberwolves 116, Trail Blazers 111. Los Angeles Lakers 106, Orlando Magic 94. Nos ta sigui ku e standing di Liga del España. Real Madrid tin 42 punto. E diesnan, esaki ta e promé diesnan. Sevilla 34 punto. Real Betis 33 punto. Atletico Madrid 29 punto. Real Sociedad 29 punto. Rayo Vallecano 27 punto. Valencia 25 punto. Barcelona 24 punto. El Espanyol 23 punto. Osasuna 22 punto. Esaki ta e standing di La Liga del España. Den fin di siman Real Madrid a enfrentá Atlético di Madrid. E dos ekiponan di Madrid, Real Madrid a gana dos pa sero. Barcelona a gana a empatá dos pa dos ku Asusuna. Liga Mexico, Ekipo di Atlas a bira kampion den Liga Mexicano di futbòl, ganando di Leon unu pa sero. Despues di setenta aña Atlas ta bolbe hisa e trofeo di kampion. Awe nos ta pasa pa informa oyentenan y tur nos deportista di luna y di aña y internacional debi cu nos ta haña nos enfrenta cu e covid aki na Boneiru. Nos evenemento cu nos tabata bay haci djabièrnè awor dieshete di december no por bay door. Normalmente nos a custumbrá di saca tur deportista di aña di dos siman pa casi di tres siman den luna di januari. Nos a purba pa haciele na luna di december ki mirando cu nos lo por a Logra hacié cu e covid no a subi, pero nos ta wantá te ainda na 184 y nos a yega na e decision y caminda cu nos a informa cu nos por haciele cu nos no por haciele. E sistema cu semper cu nos hacié nos no por hacié. Ora nos ta laga e dianan circula. Pa luna di yanüari normalmente manera ku nos tabata saka nos deportistanan semper nos por hasié. Ban konfia ku e covid lo sigui ba ku nos tur lo keda komportá nos mes manera ku nos kada un sa ku nos mester komportá pa asina e por logra ku e covid ta ba i tur loke ku kada deporte mester hasi of of otro evenementonan ku mester bai tin ku aki un luna nan por bisa tur kos por sigui normal nos ta bolbe bai na number tantu. Awor aki no por hasi nada dor ku e covid ta haltu. Bo no por tene ningun aktividat, bo no por bai parti kos di bebe, bo no por ta tantu hende huntu. E ora ei no ta keda nos nada otro mas di wanta e entregamento di awards na na nos deportistanan di luna di dia diesshete di december aki y nos ta sigui cu otro aña cu Dios ke manera tabata costumber. Nos tin Renny bon tardi, bon siman. Saludo, bon tardi Erika, bon tardi na tur oyente tambe. Erika, um, me llama no pasobra ta tin e, e sorteo awe di Champions League. Ku di oktavo di final. Um, tabata tin un suseso ku a tuma lugá awe den e sorteo ku algu no a bai bon, nan mester a hasi e sorteo kompletamente di nobo. Anto mientrastantu e resultado di e sorteo a sali ku na promé instante Real Madrid ta mester a enfrentá Benfica, pero dor di ku tabata tin un fayo el a kambia awor ki Paris Saint-Germain ta bai enfrentá Real Madrid den oktavo di final. Rene tin mas informashon deportivo lokal? Sí, e informashon di e sorteo kompleto ku awor a kambia pasobra despues ku den e promé rondo tabata tin un fayo anto e ekipo di Atletico Madrid a protestá nan mester a bai hasi e sorteo kompletamente di nobo i ora bo bin haña ku e ekiponan den e sorteo ora nan hasi e sorteo di nobo bo bin haña ku e ekiponan ka bai topa otro Benfica ku Tur hende kere ku lo enfrentá Real Madrid. Awor Benfica ta bai enfrentá ekipo di Ajax. Bo tin Villarreal ta bai enfrentá Juventus. Sporting ta bai enfrentá Manchester City. Atletico Madrid ta bai enfrentá Manchester United. Bo tin Inter di Milan ta bai enfrentá Liverpool. I bo tin Salzburg ta bai enfrentá Bayern Munich. Y bo tin Chelsea ta bay enfrenta Lille y Paris Saint-Germain ta bay enfrenta um, Real Madrid. Esey ta e sorteo di Champions League. Ora nan a haci el den di dos rondo despues cu tabata tin un algo cu a bay robes den e prome rondo. Correcto. Esey ta informacion cu mi tin. Danki p'e informacion Renny. Ya e oyentenan cu ta scucha tambe sa cu a bin cambio den Champions League. A bin cambio den Champions League. Y tambe un pabia na tur e Hulandesnan, hendenan cu ta sigui Formula Uno tambe cu Max Verstappen pa prome bia den historia cu un Hulandes ta gana tambe bira campeon mundial di Formula Uno. Carera di auto. Sí, esei ta den kareda di outo el a tuma lugá. Tur hende tabata ta pendiente pa e kareda, e último kareda djayera, kaminda ku Max Verstappen den e último ronda ta bai ta kita bai laga Hamilton pa asina yega final pa sali kampion. Awo e Verstappen di bintikuater aña a kore mas bia Amreni prome ke esei dor ku mi a e informashon via internet. Nan ta nan ta kore sirkuito henter aña diferente na part diferente parti pais di mundu nan ta kore e sirkuitonan ke men diferente kareda e ta style manera pa esunnan ku ta vòlg windsurf ku ta haña tati nan ta bai kore diferente kaminda na rònt mundu den windsurf wèl ku formula uno tambe ta mesun kos i ayera tabata ta e ultimo kareda di aña Anto ku einana pa punto, p'e kantidat di puntonan, anto den e final ei e chèns tabata ta entre, e bataya tabata entre di Hamilton ku e koredor Verstappen, anto den e kaso aki Verstappen ta bira kampion pa promé bia. Despues di anto ku un motor Honda den un un Mercedes. Rene no haya no resultado di windsurfers di ayera. Paso windsurfers tambe ta tin e weekend ka pasa ei. No, mi haya ningun resultado di eseinan. Esei mi ta haya yama si ku nos no ta yando, bo ta pidi tòg pende nan yama duna informashonnan ku nan tin òf mail nos, pero ya, nos no sa ke motibu ta dikon nan no ta hasié. Pero ya, tin mas dia nos por wak ku nos por haya informashon tòg, por ta pa mañan òf djarason, asina informá e pueblo. Masha danki Renny di por a tune in. Sí, danki Erika. Nos ta keda pendiente. Danki. Mirando ku t'esaki ta e informashonnan ku nos por a haña awe di parti Erika Mercera i señor. Feliciano Piloto en portugues. Nos ta desea bo un felis siman, un felis merdia i ta konta ku boso sintonia mañan ku Dios ke. Ayo!